بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا يليق لجلاله، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة ربه ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وبارك على رسولك ونبيك محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Naawuni deemi ti suhigu, Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Ti jɛma ni nyɛ shɛlikam zaa sa ka ti jɛmdi Naawuni natamda na, ti suhir o ni o deei li ti ti. O niŋ ti katari ka ti tum tuun sum shɛŋa din nyɛ o rahima ni o yɛda ni be di ni, ka suhir o ni o zaŋmi o nam zaŋ o duumatali gu ti. Tuun shɛlikam ti ni yɛn tum ka o sujee be di puuni, o guli ti ka ti bi miri li gba bi teeri ti tum li. Noli ka ti pili lɔbu na hal ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, noli maa di zaɣ viɛl shɛli ti ni niŋ ka di niŋ katari, Naawuni zaŋ niŋ ti miizaani ni, ka zaŋ o guligu guli. Ti mi ni sarigisarigi shɛŋa di puuni, o zaŋmi o chɛmpaŋ nam la n-nyɛhinyɛhi di zaasa ti ti. Dabisi shɛŋa mi din kpalim maa, bɛ niŋmi ti katari n-ti ti suhukpeeni, ka ti ti yaa, ka chaŋ ti niŋ kore pam zaŋ chaŋ dabisili maa tuun suma din beni maa zaasa tumbu, ka o niŋ ti di katari ni di tumbu. Ti na lan labina gba nti suhiri adua tiri niŋgbun duɣili kam zaasa, dɔro balibu kam din be ninsal kam niŋgbuni ni, Naawuni tim ba alaafee, Naawuni yihim bɛ ti lahi polo, Naawuni tim ba faako. Ka suhiri adua tiri Ghana bɔba ni yaɣa zaasa, dɔro shɛli din sheena ka n Duuma Naawuni natam zaŋ dahim o daba ŋɔ, ti suhiri natamlana, Naawuni vuum dɔro maa, Naawuni vuum dɔro maa, Naawuni vuum dɔro maa. Din gbahi shɛba la mi, Naawuni tim ba ti la, di mini na bi gbahi shɛba la mi, Naawuni zaŋmi o guligu gu ba ka di bi paai ba. Ban mi nyɛla din gbahi shɛba ka bi kani di puuni la, to bɛ ban nyɛ Musulinima maa, Naawuni chɛ ka bɛ nyɛla ban nyɛ gaafara natamlan sani, ka bɛ dooshee nyɛ gbali shɛli din nyɛ Aljanna bahina. Ti yɛn labina nti teei taba zaŋ chaŋ Naawuni natamlana o ni bɔri ti ni shɛm. Naawuni ni bɔri ti shɛm nyɛla o bi bɔri ti ni shɛli pahila o nam ti mi ni ti jɛm o. Ti mi jɛma maa mi, di pala gbɔɣu ka ninsal yɛn ʒina nti kɔhi ti Naawuni ka mali laasabu. Di mi pala puu ka Naawuni yɛn mali ni o ko ka a wuhira a mi kɔbu viɛnyɛla ka chaŋ ti gbani ni a ŋme vuɣu kɔbiga, vuɣu tuhili bee a do bindɔhi nti Naawuni. Naawuni jɛma maa nyɛla bin shɛli din kuli nyɛ suhu ni. Suhu ni maa dini nyɛ dini. A niŋ suhudoo ti amaŋa ka dama bi nam a mi. Ŋun nama ŋɔ, ŋuni nyɛ ŋuni? Ŋuni nyɛ Naawuni so ti ni booni o yuli ŋɔ? A lala suhudoo ŋɔ maa, ka a ti yɛlimaŋli a suhu maa puuni kɔbigu puuni vahibu kɔbiga, so nuu ka a nama maa ni m-pahi Naawuni zuɣu. Bɛ maana Naawuni ni daa yɛn nama ŋɔ maa, yɛlimaŋli a yila paɣa ni doo ni na, nyini ni tooi yɛli ni kadama ba ni n-dɔɣi, amaa ŋun lee zaŋ ba niŋ bɛ puli ni ka bɛ dɔɣi? Ŋun Naawuni. To di yi niŋ ka a yi lan dihi tabili a suhu bia puuni kadama o kɔŋko n-niŋ lala, ka dindina o gba ni nama ŋɔ maa o ni bɔri shɛli a sani, di ni nyɛ bɔ? To di ni nyɛ iimani shɛli ni yɛn naai dihi li tabili a suhu ŋɔ puuni. Kɔbigu puuni vaabu kɔbigu kadama suhu nuu ka di ni. Suhu maa mi puuni mi ka ti sa tɔɣisi di yɛtɔɣa ka di bi naagi. Dama ti sa yɛli, Tɔ di yi niŋ ka a yi dihi tabili lala, ka yɛlimaŋli shiri be a suhu maa puuni ti a ni tɛhi ti natamlan so ŋɔ maa, dindina shɛli lan kani nyɛ so gba bini, naɣila ŋun Naawuni natamla ni ti yɛli ni a nyibigim shɛli ti so. Kaman ba tibiginsim, ma tibiginsim, daŋ tibiginsim, a paɣa ni a bia viɛnyɛla niŋsim. A yi gbubi aliziki, a ni yɛn niŋ li shɛm ka musulim tab di di daanfaani. Naawuni n-zaŋ li zaŋ ti a ni a niŋ li ka di nyɛ ŋun Naawuni yɛda. Ba ni ma niŋsim ŋɔ maa ka o zaŋ li tabili o jɛma maa puuni zaɣ viɛl niŋsim puuni. Wa-qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyah wa-bil-waalidayni ihsaan. Nimaani maa baŋsim mi kadama jɛma maa di nyɛla Naawuni bini, amaa ka o lee yɛli ma ni n chɛ ka n viɛnyɛla. Viɛnyɛla maa dini nyɛ n zinli ka di bala n-ti ŋuni? N-ti m ma. N tuma shɛli ni yɛn tum zaŋ kpa m ma polo, ka di niŋ li ni dariza ni jilin shɛli, ka di kpɛr o suhu ni ni suhupiɛlli. Ka n yɛn tum tuma ti o ka ku tum li di ku doli, to din yihiya. Bee o bɔri binshɛli n sani ka n yɛn ti o, ka di nyɛla deemi a kaɣili ma pam. Di puuni yindi kam zaasa, Naawuni tahili ni m-bala. Tɔ amaa yɛtɔɣa ŋɔ di balimi. Tuun shɛli a ni yɛn tum ti o ŋɔ, ka ladabsi, ka a tum li ni ladabsi, ka a tum li ka suhupiɛlli ka di kpɛri a ma suhu ni. Tɔ zaŋ niŋ a ma ni niŋd o shɛm maa, zaŋ lala niŋ a ba gba. Naawuni natamla ni pii shɛli ti ba ni ma polo m-bala. A yi niŋ li ka di nyɛla ŋuni ka a jɛmdi ŋɔ? Naawuni ka a jɛmdi maa. Amaa ka di woli di lee boli ni a jɛmdila a ba ni a ma. Di zuɣu Naawuni yɛla gba di yɛn za bɛ tooni bee di bɔri ni a mini ba yɛn zaya ka a kpunkpama ŋɔ m-bɔri ni di pili ba. Ka a yɔɣiyɔɣi amaŋ zaya. Domi din tooi niŋ zuŋɔ ŋɔ ka so kuli beni o di o yubu laɣifu ŋɔ saɣi ti o, ka o gbubi liɣiri maa ka di saɣi o, ka o mali lɛbiranima m-mali ban be o kɔbili ni. O puhiri ba ka bɛ tumdi tuma, ŋuni n-nyɛ bɛ jaaki bee ŋuni n-nyɛ bɛ kpɛma, ka di yɔhim o ka dama o ba ni o ma gba liɣiri maa ni tooi chɛ ka o nyɛ so bɛ sani ka o gari ba. Di zuɣu o yi sɔŋ o ba ka sɔŋ o ma, laɣifu maa ni duui o maa, a ti nyami ka o bɔri ni o kpuɣiri o kpunkpama o ba ni o ma tooni. Ka a Naawuni, a Duuma nabitam lan yɛra, Waxfid lahuma janaha dhul, sirigimi a kpunkpama, sɔɣisimi a bɔɣisi, siɣisimi a bɔɣisi pima na a ba ni a ma tooni, dama a. Kpunkpama maa bia maa, a yi mali laasabu bɛ ni daa tabira na, ka kpunkpama maa daa bela ya. Ban pun malila kpunkpama n-zaŋ bɛ kpunkpama maa n-ŋubisi hal ka a ti paagi a ni paai shɛm ŋɔ. Nimaani maa a yi siɣisi a kpunkpama maa, a mini a liɣiri, a mini a yaa, a mini a baŋsim, a mini a nam, To ka a zaŋ di zaa zaŋ gbibili ŋuni Naawuni natamlana n-doli o ni yɛli ni a tummi tuun shɛli ŋɔ maa, to ŋun Naawuni maa ka a jɛm maa. Di zuɣu a yi siɣisi a kpunkpaŋ ti a ba, a bi lurila a ba sizuura maa, Naawuni ka a luri sizuura. A yi siɣisi a kpunkpaŋ ti a ma, di pala a ma ka a luri sizuura, Naawuni ka a luri sizuura maa. Naawuni yɛla ni a niŋmi lala, ka a niŋdi li yaa sami'na wa ata'na. N wumya n Duuma Naawuni, m mi doli ya. Nimaani maa, suhu ŋɔ niŋ kashi ti Naawuni ni bɔri shɛli, a gba lu Naawuni yɛdanim ni be shɛli polo. Ni ka ti kpaagi, ka leei yɛla. Suhu ŋɔ mi ti bi niŋ dɛde, a yi nya li ka dɔr shɛŋa kpe di puuni. Dɔriti maa di galisiya pam. Ti ni sa piligi shɛli tuuli ti sa yɛlila shiriku, bɔ nyɛ n-daa pahi Naawuni zuɣu? Naawuni ni niŋ li tiɣiri shɛm hal ti paagi ŋun kam suhu ŋɔ puuni shiriku zaɣ nyirili ŋ-ŋɔ yi beni, ka o ti kpindi din ka paana Chiyaama. O kpina ka shiriku maa be o suhu ŋɔ puuni ka o paai Chiyaama na. Sokam yi ti nya o tarili, Naawuni yɛn chɛmi ka o chaŋ o ni daa bo binshɛɣu pahi Naawuni zuɣu maa sani nti deegi o tarili. Ti bi lahi yɛn yuui nimaani. Ti ni sa zaŋ shɛli zali ni ti yi labina zuŋɔ ti ni bahi kpe di gba ni, di ni nyɛ sukhriya wal istihzaa. Din mini li zaa nyɛla maani mutaradifat. Sukhriya gbunni nyɛla n daari niriba, n nyaɣisiri niriba nyee, m be yɛreyɛre niŋsim ni ninsala. Lala n-lahi nyɛ istihza, di zaa tuma chanila zaɣ yinsi. Di ni nyɛ dini, kamani nir yi tumdi tuun shɛli din nyɛ aliheri tuma, ka a naan maan o ansarisi, ka dama, Wai, ma zaɣilan bambana, ban yi pa saɣiya gba ka bɛ tuma ŋmanila wahayi n-yiri bɛ sanna, ka lara. Ma zaɣilanim bambana, di yi pa kana ti kpalim ŋmanila kadama Naawuni natamla n-zaŋ ba m-pahila malaikanim zuɣu. Ka parisi niriba tiriti wuhiri o ka lara. Istihza wa sukhriya. Lala maa zuɣu Naawuni nari tamlana o narim lala nim maa ka yɛli ba ni bɛ kɔhi lu. A yi yɛli ni a bela shɛba ni, a mini ba nya yim. Ka naan yi nyaaŋa, a nyini n-kul yɛn zani bɛ tooni n-kali yi ni yɛn niŋ shɛm ka niŋ shɛm ka niŋ shɛm ka be shɛm, ka lee ŋmaligi chaŋ a tab sani nti naan yɛli ba, Wai ai, man zuɣuri ba mi, m mi bela bɛ ni bee? Istihzaa ni sukhriya nima. Kamani Naawuni natana ni yɛli, Wa idha qila lahum. Aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humu as-sufaha walakin la ya'lamun wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Daabu maa nyɛla, ansarisi maa nyɛla, yɛreyɛre maa nyɛla, nyee nyaɣisibu maa nyɛla bee tuhi bi musulinnim soli. Di yi niŋ daliri ka bɛ mini musulinnim yɛla gba n-kpe n-kpe tab ni, ka yɛligu yi yɛn yɛli, shaawara gbaara, ti niŋbu ya ŋ-ŋɔ, ma tinim mini ya n-kuli bala. Yim lan ti mi lan bela shɛm, ma ti zaa niŋla zaɣ yinsi. Di zuɣu ti gba nyɛla mu'minnima, ti nyɛla iimannima, ti nyɛla ban ti Naawuni ni o tumo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yɛlimaŋli. Di saha ban di nyɛ bɛ ninvuɣ shɛba ban nyɛ chɛfurinim la, bɛ yɛn nya ba mi ka bɛ be kpe. Bɛ yi ti ŋmaligi chaŋ bɛ sani, a ka ti nya ya bɛmbɔŋɔ nim sani, ka boli ya lan tahi ya kpe. Ŋɔ yɛli ba, a ti biɛhigu nimaani maa nyɛla bɔɣu ti niŋda. Ti daari ba mi, ka ni nuu ka bɛ ni. Ti daari ba mi. Ka Naawuni yɛli ya, Lala niŋ shɛm shɛli bɛ ni daari ŋɔ maa, bɛ maŋmaŋ ka bɛ daari maa. Naawuni na ti lan zaŋ daabu ti ba, ka bɛ maŋmaŋ daari bɛ maŋa. Bɛ nyɛla ninvuɣ shɛba ban kul kɔhi lu bɛ ni niŋ shɛm maa puuni. Khasaara shɛli din paai ba dunia ŋɔ maa yaa. Dini n-kuli yɛn ʒi ba na hal ni biɛɣuni Kiyaama, ka maligu shɛli ti bi lan yɛn mali ti ba pahila bɛ yɛn bela buɣim ni. Naawuni guli m mina zaa, ka ti niŋ katiŋ ka chɛ lala. Di zuɣu dimbɔŋɔ malila bukaatanim mina ti tɛhi pam kadama binshɛli din kul daari ninvuɣ so ŋun nyɛ muɣimin n-niŋdi buɣim ni ka o kpe buɣim maa ni gari yuun pihinahi ka na kpaai di gbinni maa, ka di nyɛ shiriku la, lala bini maa noo n-lahi yɛn niŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ mustahzi. Ŋun kam yi nyɛ mustahzi, o tuuba da chɛri ka Naawuni yɛn deei. Dama mushiriku ŋun gba natamla n-dii bi niŋ wa'iidin shadiid, kadama ku lan chɛ bɛ taali. Amaa mustahzi, Naawuni kul boli ba la chɛfira, ka lan niŋ wa'iidin shadiid n-yɛli Annabi sallallahu alayhi wa sallam. O yi bɔri gaafara bee o bi bɔri gaafara, o ku lan chɛ bɛ taali. Di zuɣu di yi niŋ ka n tuma n-yi bala, n suhiri Naawuni natamlana ni o yihim ma di ni. Duuma Naawuni dabili, di yi nyɛla nyin gba tuma n-yi bala, ti suhira ni a suhi ma Duuma Naawuni pam ka o yihi a di ni. Dama a kathratu sujuud. Sujuudi shɛli a ni niŋdi tiri Naawuni biɛɣu kulo, hal ka a gbiɛɣu ti paagi. Dahin yini di istihzaa ŋɔ maa saha bela ansarisi ŋɔ maa yuun kɔbigu bee yuun pihinahi bee yuun pihita lala bini maa zaasa din tooi nyahi. Kaman shiriku bɛ ni kpahi Anabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maŋmaŋ zuɣu ni shɛm, La in ashrakta la yahbatanna amalaka wa la takunanna min al-khasirin. Lala ka Naawuni yɛli. A mini a tuuntali ni a da'awa ni a sabita maa zaasa yoli, shiriku bela ŋ-ŋɔ ka a yi kuli niŋ li, tɔ tuma maa zaasa, a tuuntali maa binshɛɣukam maa zaasa di nyaaŋa. A mi yɛn paai la Chiyaama na ti niŋ khasaara. Doma Naawuni yɛrila Anabi yɛligu ŋɔ maa la ni o kpaŋsi dabili kam zaasa ŋun nini yi tiɣi o jɛma ni Naawuni, ka o nini tiɣi o milinsi ni Naawuni jɛma, ka o ti niŋ sarigibu biɛla ŋ-ŋɔ kpe shiriku ni, din yɛn saɣim o yɛla shɛm m-bala. To din kul saɣindi shiriku shɛm ŋɔ maa ni ti yɛli ma ka yɛli ti maŋa ni kadama istihzaa lala ka di saɣindi di gba. A nya n Duuma Naawuni nabitamlana, o daanab Muhammad sallallahu alayhi wa sallam niriba ayi n-tum tuun shɛli ka di baŋsim mina zaasa kadama ti puuni yino kam yi ti zaŋ lala yɛlli yi pahi ti biɛhigu ni, tɔ ti na kul kpila khasaara kpe ŋ-ŋɔ m-bala Naawuni guli ti ni lala bi ti yɛri biɛɣuni Chiyaama. Anabi sallallahu alayhi wa sallam daa yɛn chaŋ tɔbu ka di mi nyɛla wakati shɛli din nyɛ miisim saha. Miisim daa be di ni dama laɣ pooli di daa beni, bimbara ka di beni, ka kum ka di beni. Ka soli ŋɔ mi danigi. Lala soli ŋɔ ni yɛn danigi ŋɔ, ni danigi ŋɔ, ŋun di bɔri ni o chaŋ, o ka bimbarigu din ni chaŋ. O ni yɛn ba binshɛli hal ti paai tɔbu maa tuhibu shee, di kani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam o gba kali. Soli ŋɔ mi di mali bukaata ni ni yɛli ni kali binshɛŋa ŋɔ zaasa ka di saɣiba. Ba mi ni yɛn chaŋ ti tuhi ninvuɣ shɛba ŋɔ. Bɛ galisim bi pɔra, ka bɛ naan lan bela bɛ yaha, ka bindir shɛŋa bɛ ni yɛn dira, tobineen shɛŋa bɛ ni mali ni shi shɛli bɛ ni mali, bɛ ni tooi ŋme tɔbu maa yuun muni ka miisim shɛli bi niŋ ba. Ka miisim shɛli bi niŋ ba. Amaa Naawuni mi tuma ka Anabi chani ni o ti tum. Ka n Duuma Naawuni tumo sallallahu alaihi wa sallam ka o na zaŋ lala zaligu ŋɔ n-zali Musulnim puuni ban nyɛ banima ban daa kuli be Madina yiŋa ka be Anabi sani. Ni ŋunkam yi mali o ni mali binshɛli, ŋun laɣisi na ka di nyɛ nyaŋa din saɣi musulin shɛba ban yɛn tooi chaŋ maa. Ŋun yɛn tahi shiidi na, di maana n-tila kɔtomsi, dama bɛ daa bi diri shiidi. Ŋun yɛn tahi laɣ shɛli Naawuni ni balibu ti o na, o tahimi na. Ka bɛ ŋun yɛn tahi tobu nɛma na kaman zaɣila o nya takɔbu, zaɣila o nya piɛm, zaɣila o nya kpani. Bɛ tahimi na, ka bɛ tahi na. Bindirigu mi, ŋun mi gba kul mali o bindir shɛli din yɛn tooi ti Dobino ŋɔ dini n-daa nyɛ bɛ bindiri kpani, ka di naɣ pa lala, alikama ka bɛ gurigi li n-niŋ li ka di niŋ zim, ka bɛ ŋɔri li n-niŋdi paanu n-niŋdi shɛri bɔrɔbɔrɔ ka musulinim mali ŋ-ŋubiri ka chani bɛ chandi. Di zuɣu ŋun yi mali alikama bee din ŋmani li ka o gba bɔna. To dini n-nyɛ anabi molimolo maa ka chɛ n-ʒiya ka bɛ tahiri na. Nimaani maa ka munafikinim ŋɔ ka bɛ ʒiya n-niŋdi n Duuma Naawuni daba ansarisi. Ansarisi ŋɔ maa ni yɛn niŋ ba laɣina luɣ shɛli polo m-ba. Sayyidina Uthman, Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakr. Bani nyɛ ni Sayyidina Ali, bani nyɛ n Duuma Naawuni tumo sɔhibiya shɛba ban kuli miri o yom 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 yom. Di zuɣu yɛlli yi kana, sokam yi niŋda Bɛ bɔri ni bɛ niŋ ka bɛ di n-du. Ka din nyɛ Sayyidina Umar, o tɛhiri ni kadama Sayyidina Abubakar ni yi daŋdi o yɛlli kam puuni la, dimbɔŋɔ ŋuna o gba bɔri ni o niŋ n-niŋ daŋdaŋ gari Sayyidina Abubakar. Sayyidina Usman tahi laɣifu na ka Anabi sallallahu alayhi wa sallam nya li ka yɛli, Oi, Sayyidina Usman, a ni zaŋ shɛli ŋɔ na ka di leela n-guugi. Ŋun yɛl o, N Duuma Naawuni ni o tumo ni baligi shɛm ti ma, n Duuma Naawuni ni baligi shɛm ti ma m-bala, di zuɣu di niŋ n niŋ yɛda. Ka di beni ka Sayyidina Umar ka o kuli be yɛn kuli nyɛ n-laɣinda nti yɛli ni zuŋɔ ŋɔ daŋbu yi yɛn daŋ zuŋɔ gba ni daŋ Sayyidina Abubakar ka laɣim o liɣiri chɛmpirigili dibayi n-zaŋ na ti zaŋ ti Anabi sallallahu alayhi wa sallam. Ka Anabi bɔhi o, Umar, a liɣiri ŋɔ galisiya yaɣi? Shɛli lan be yiŋa ŋun yɛn Duuma Naawuni ti ŋɔ, di pirigili be yiŋa. Anabi ŋun niŋ alibarika niŋ di. Ka munaafikinim ŋɔ ban niŋdi ansarisi bɛ ʒiya maandi ansarisi ŋɔ, ka bɛ naan yi ʒiya m-maani ansarisi niŋdi ninvuɣ shɛb ban niŋdi daŋdaŋ maa, ka di kumla, Oi! Zaɣilinim gba yaa niŋ na. Niŋsim niŋ ban yɛn niŋ ka bɛ yɛli ni bɛ yaa niŋ ya la. Bɛ mi so bi ti sampɔra, bɛ bi ti laɣifu, bɛ bi ti tobu nɛma, bɛ mi bi ti bindirigu. Ka lee ʒiya baŋda niriba yɛla. Sayyidina Uthman ni Sayyidina Uthman ni ti naagi ka Sayyidina Umar ti. To di nyɛ Sayyidina Abubakar gba ti zaŋ o din na. Sayyidina Abubakar din ŋɔ ni paana ka Umar ibn Khattab din ŋɔ di ŋɔ di tɛhi ni kadama o dini ŋɔ maa shɛli m-bila yɛn beni m-miri li. Ka di kana ti dɔbili Sayyidina Umar dini maa. To din nyɛ dabiɛm gbaagi Anabi ka o yɛl o, To Abu Bakr, ka bɔ ka a niŋ shɛm ŋɔ? Din lee lan guugi ŋun yɛl o, N Duuma Naawuni ni o tum n kpalim. To ka Sayyidina Umar ŋmaligi yɛli nimaani ni Sayyidina Abu Bakr ŋuna zuŋɔ kuli mali wara, so ku lan tooi niŋ o daŋdaŋ. Ka naan ya wai ya laita kuntu sha'ratan ala sadri Abi Bakr. Wa Naawuni nam binnamdirigu n-gahim ma. Bɔndali ka nir sani kul lan yɛn ya ni a niŋ daŋdaŋ Naawuni jɛma puuni nti kpahi ya Abu Bakr zuɣu. M poya ka di daa nyɛla Naawuni nam ma la zabigi tam Sayyidina Bakr yɔɣu zuɣu nti paɣi ya. Bɛ maana kɔbiga, o di paɣiya ka o nyɛla Sayyidina Abubakar nyɔɣu zuɣu kɔbiri din bilindi maa ka o di nyɛ bɛ puuni yini. Di gbunni nyɛla o dihimi tabili kɔbigu puuni vaabu kɔbiga, kadama di yi yɛn nyɛla ninsal tuun suma ni nia suma n-yɛn kpɛhi alizanda, Sayyidina Abubakar ni daŋ ba alizanda ka bɛ na baɣisiri ginda. To ka a nya o niriba mi yɛn kpe alizanda, a mi zani ni a na pini a zabiri kɔbu ka naan kpe, di zuɣu a dii yɛn kpemi ni a niŋ gbuna binshɛɣukam. Amaa di mini di zaa yoli, ka ŋun Sayyidina Umar gba paɣiri shɛŋa din pahi paɣi Alkur'aani puuni ka di beni. Din nyɛ Munaafikinim ŋɔ ban maani niriba ansarisi ŋɔ, Ka bɛ ʒi nimaani lara, ka yɛli, Wai! O yaa daŋ na ni bɛ kpahi nuhi ti o ni o daŋ na, amaa ŋuni m-bala? Ni ŋuni? Abu Quhafa, Sayyidina Abubakar ka bɛ niŋ nusi maa. Tɔ! Munaafichitali mini ansarisi ni wuli bɛ suhuri ni. Ka tɔbu maa ni yɛn chaŋ ti tuhi ma din yɛtɔɣ shɛli ka bɛ suhu ni pahi la, bɛ ʒimi baŋdi bɛ tab yɛla. Faralan so daa beni ka bɛ booni o Abul Aqil. O biɛri yɛn tooi yɛli o ka liɣiri din ni tɔhi, o mi ka liɣiri din ni da tɔbu nɛma ti. O mi ka bindirigu din ni ti. Ka o tɛhi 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 hal ti yɛn to ka dindina din niŋ ka bɛ na kul niŋli ka dɔhibu ŋɔ dabisa ŋɔ na bi ŋmaai ŋɔ, chɛ ka n gba nya n yɛn niŋla wula. Ka naan chaŋ ti zaŋ n-ti zaŋ o maŋ bu paa n-tum tuma. Tuma ŋɔ o ni tum li hal ti naagi ka bɛ yooi alikama kuriga dibayi. Lala alikama kuriga dibayi ŋɔ ka o kana ti yihi kuriga zaɣ yindi n-zaŋ ti o paɣiba ni o bihi. Bɛ zaŋ wurigi ka di niŋ bɔrɔbɔrɔ ka paɣiba ni bihi maa ka bɛ ŋubira, ka zaŋ alikama kuriga zaɣ yindi ŋɔ mi ni o zaŋ chaŋ ti tɔhi fii sabiilillah n-ti Anabi o sɔŋsim ni nyɛ shɛli m-bala. Ka Naawuni daba ŋɔ ka bɛ ʒi nimaani ka yuund o. Bɛ nya ka ŋumbɔŋɔ zaŋ miliɔnnim na, ka ŋumbɔŋɔ zaŋ tuha na, ka ŋumbɔŋɔ zaŋ kɔbisi na, ka bɛ ti nya o ka o gbubi ka kuriga, alikama kuriga n-zaŋ li ti ti Anabi sallallahu alaihi wasallam. Ka. Ka bɛ naan kpaɣisi taba, ka ŋmaligi yul o. Ka di bi fo ansarisi wuli ba, daa bi wuli ba, nyee nyaɣisibu wuli ba, ka bɛ naan lan lan ti naan bɔhi, Hal lillahi haajatun ila hafnatin min sha'irika ayyuha su'uluk? Ka bɔ ka a mi niŋ shɛm maa? Ka daa lan nyini a tɛhiya ni Naawuni natamli ŋɔ kul mali bukaata ni a nutali ni bintoorili ŋɔ gba yaa nyini faralan faralana. A na bi wum li, amaa ka ŋun be sagbana ŋun yaɣi sagbana dibaayopɔin ŋɔ zuɣu ŋɔ, o pun chaŋ malaika di zibigi ka malaika sheena Anabi sani nti niŋ wa'iidun shadiidun n-ti ba ni ŋun kam yi kpe lala safu maa ni. Qur'aani sheeni ni malaka siɣisi kuriga na ti ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ka Naawuni yɛli ba, Alladhina yilmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum sab'iina marratan lan yaghfir Allahu lahum dhalika bi annahum kafaru wa kanu mujrimin. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ya Muhammad, a ʒii ŋɔ ni sɔhibenim ŋɔ puuni shɛba beni lan pahi sɔhibenima. Dama ti booni la sɔhibe la ninvuɣ so ŋun mali iimaani ka nyɛ Muslim, ka ti Anabi yɛda hal ka ti kpi ni Musulinsi. Ŋun nyɛ Sahabiyu. Amaa ŋun kam kpi ka pali Musulimi o pali Sahabiyu. Di zuɣu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yɛlima ni yɛli ninvuɣ shɛba yɛlimizuun ban zuɣusiri bɛ noya la. Ban niŋ ka bɛ zurisi noya mutawwi'ina, ban volunteer, ban niŋdi kpaŋmaŋa, bɛ kpaŋmaŋa, ban niŋdi sɔŋsim ni bɛ kpaŋmaŋa, ni ninvuɣ shɛba ban nyɛ mu'minnima, di maana ban niŋdi sɔŋsim ni bɛ kpaŋmaŋa kamani Sayyidina Abu Bakar, o tiya ka bɛ yɛli ni ai, ŋumbɔŋɔ niŋmi ni bɛ yɛli ni kadama ŋuni n-kuli gari sokam. Ŋumbɔŋɔ niŋ ya, Sayyidina Umar niŋ ya, Sayyidina Usman niŋ ya, ka bɛ daari ba ka lari ka zuɣusiri ba noya ŋɔ maa. Ban nyɛ mutawwi'in. Ni mutawwi'ina mu'minina ni mu'min shɛba yaha, alladhina la yajidun, bɛ bi nya, bɛ bi nyari bɛ ni yɛn zaŋ binshɛɣu sɔŋ. La yajiduna bɛ bi nya liɣiri, di maana bɛ ka liɣiri. Bɛ mi ka bindirigu, bɛ mi ka tɔbu nɛma. La yajidun. Illa juhdahum, naɣila bɛ kpaŋmaŋ ni nyɛ shɛli. Kpaŋmaŋ nyɛ dini? Bɛ tɛha wuhi ba kadama tɔ n-ka liɣiri din ni ti, ka n yɛn niŋla wula ka binshɛɣu lee yina n sani? N ka tɔbnima din yɛn ti, n yɛn niŋla wula ka liɣiri yina n sani bee ka tɔbnima yina n sani? N ka bindirigu, n yɛn niŋla wula ka bindirigu yina n sani? Oo, chɛli n-chaŋ ti zaŋ n niŋgbuna ŋɔ n-tum tuma ka liɣiri yina. Ka shiri chaŋ ti zaŋ o maŋ bo paai ka liɣiri yina. Dama liɣiri maa dini nyɛ dini, hal bɛ yi di pun mali laɣ biɛlim gba. Yɛn zaŋ ti bindir shɛli din yɛn niŋ ŋɔ maa na bi yɛn dalimi. Ka o di ʒi bindirigu na mali ŋmaai yɛla jia. Illa juhdahum, naɣila bɛ kpaŋmaŋ puuni. Fayaskharuuna minhum. Tɔ! Ka bɛ naan ʒiya n-nyaɣisiri ba nyee, ka bɛ naan ʒiya n-daari ba, ka bɛ naan ʒiya n-zuɣusiri ba noya. Sakhira Allahu minhum, bɛ niŋsim maa Naawuni ni zaŋ li labisi ti ba. Ka di yɛn naai nimaani, din mi baŋsiri ba yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baŋsim ba, ban ban niŋ ŋɔ maa ni ŋun kam yi doli bɛ soli ŋɔ maa ni bɛ mali azaaba din nyoora. Bɛ mali azaaba din nyoora. Amaa nyini n-yɛn naa zɔri a daali'umma nambɔɣu. A zɔri a daali'umma nambɔɣu. Ka a yi nya ka yɛl shɛli yi yɛn paai ba, ka a zɔri ŋmara di di paai ba. Tɔ! N niŋ a la a ŋma kpɛri ŋɔ ni ŋɔ, ka dama bambana di ka lala. Istagfir lahum, bom gaafara ni a ti ba, ka dama din paai ba ŋɔ maa, Naawuni chɛli bɛ taali, di bi yɛn ku bukaata. Di mini aw laa tastagfir lahum, di mini a hal a yi ku lu niŋ ba, sawa. Sawa. Di zuɣu ka o yɛl o, In tastagfir lahum sabiina marra, a nyɛla a ninsalinim ŋɔ, a yi bo gaafara ni a ti ba, ka gbaagi n Duuma Naawuni, chɛli bɛ taali, chɛli bɛ taali pisopɔin, man na tam la m bi lahi yɛn niŋ n-chɛ bɛ taali. Daliri dini? Man niri yi di pun nyɛ chɛfiri ka ti niŋ tuuba, Naawuni deeri o tuuba. Kpɛŋŋɔ ni ŋɔ ka Naawuni yɛli, Tɔ! Bɛ ni di pun mali iimaani ŋɔ maa ka ti niŋ chɛfiritali ŋɔ maa, tɔ! Din tahili ka m bi lan yɛn deei o tuuba. Dhalika bi annahum kafaru. Bɛ niŋla chɛfurinim. Wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Ŋun mi nyɛ musulmi ka tumdi tuumbiɛri, bɛ booni la fasiq. O fusqtali maa yi ti saɣi ka o ʒiɛm Naawuni natamli aayanima, dama di yi di nyɛla o niŋla o nyula dam, o ŋmɛrila chaacha, o tumla bɛ niŋla jiŋli zinchili zinchili, amaa hal ka o ti niŋ natamli na ŋmaa, to o fuskitali maa paai ninvuɣ so ŋun nyɛ ŋun nyɛ chɛfiri so bɛn ku lan chɛ o taali. Di zuɣu a yi bo gaafara bɛ sani di ku lahi ku bukaata. Kpɛŋ ŋɔ ni ŋɔ, ninvuɣ so kam zaasa ŋun yi kpe bɛ safu maa ni, din paai ba ŋɔ maa, Naawuni gulim mina zaasa. Lala n-lahi nyɛ li ka ŋun na tamla na ka o yɛli, Waylun likulli humazatin lumaza. Liɣiri yɔhim niriba ka bɛ lihiri kadama bɛ so lan kani, bɛ kpee lan kani. Baŋsim tooi yɔhindi nira ka o lihiri kadama o kpee lan kani. Nam ni tooi yɔhim nira ka o lihi kadama o kpee lan kani. Naawuni ŋun yɛn yɛla yaa, A yi mali ŋɔ maa zaasa, baŋsim ŋɔ a mali li, liɣiri ŋɔ a mali li, nam ŋɔ a mali li, bihi ŋɔ a mali ba, bee di zaasa gba a laɣimla di zaa, nyini n-nyɛ baŋda, nyini n-nyɛ naa, nyini n-nyɛ gundana, nyini n-lan nyɛ ninvuɣ so ŋun mali bihi pam. A yi ti kul zuɣusi a noli biɛla ŋ-ŋɔ, to ni wailin niŋ tabbata ni nyini. Buɣim shɛli bɛ ni booni wailin maa, di niŋ tabbata ni nyini. Ka ti suhuri n Duuma Naawuni. Ŋɔ maa nyɛla binshɛɣu natamli ni yɛli ni ti paɣi nyee ti suhuri ka di niŋ katiŋ ka chɛ li. Ni ti chɛ ka natamlana ka o yurilim ni o yɛda ni o daaliheri zaasa ka di be ti suhuri ni, ka ti bi lan zaŋ binshɛɣu din nyɛ siŋasiŋa bee daɣiri bee di daalaamanim pahi ti suhuri ni. Di zuɣu ka afanim baŋsi ti kadama istihza, di be binshɛli din nyɛ suhuri ni dɔri shɛli. Di yi gbaai daadam, o tiligimsim yɛn nyɛla buɣim ni. O ka tiliginsim alijanda ni. Di labbu shee yɛn nyɛla buɣim ni. Tɔ n Duuma Naawuni natiŋ na ti suhir o, ŋuni n-nyɛ ŋun wumdi o daba fabila ka chɛri bɛ taya tiri ba. O paɣ n-neei ti suhuri ka di niŋ kasi ti o yɛda di be shɛli. O zaŋ ti pahi o dab shɛba ban yɛli o ni yɛli bɛ puuni ni radiyallahu anhum wa radu anhu, ban mi n-daa nyɛ ninvuɣ shɛba ban ka ti ni boli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ shɛli bɛ suhuri ni. Naawuni chaɣ ti suhuri nyɛ kasi lala. Ti na kuli suhiri adua tiri Ghana bɔba ni yaɣa zaasa, Naawuni tim ti suhudoo, Naawuni tim ti suhudoo, Naawuni tim ti suhudoo. Yɛlimiirili kam din yɛn paai tiŋgbani ŋɔ ka sokam birim, Naawuni taɣim li. Gomnanti so ŋun ʒiya ŋɔ, ŋuni n-gbubi Ghana ka ti zaa be di ni. O ni yɛn doli so chibi shɛli kam ka suhudoo be Ghana, Naawuni daai o niŋ lala soli maa zuɣu ka sɔŋ o ni di niŋsim maa. Shaawari shɛli o ni yɛn gbaagi ka suhudoo ni alaafee ni tooni chandi be Ghana, Naawuni chɛ ka lala shaawari maa niŋ tiɣi o suhu puuni. Ninvuɣ shɛb ban yɛn puhi zuɣu ka bɛ chɛ ka Naawuni chɛ ka lala nim maa zaa gubi gbaai li ka tuma maa chaŋ viɛnyɛla. Shaawari shɛli mi din yɛn tahi fitina na, Naawuni di chaɣ di kana bɛ suhu ni biritiya bɛ zaŋ li tum tuma. Naawuni chɛ ka ti mini ba zaasa be suhudoo ni. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.